Украинада газ чыгарылмасы арта бойлы электен 2017 сенесі бірінде аярысында мавы яқарлықының 10 миллиард кубометрі чыгарылды. Бұ 2016 сенесінің ярым елі ішінде олғанындан 3%-ға артқан көстергіштір, деп білдіре «Зеркало недели» газетасы. Журналистлерінің қайд еткені кебі бұ сене газ чыгарылмасының сүріаты 2 қат артты. Әвел «Укргаз» добычаның башы Олег Прохоренконың дегені кебі 3 сене ішінде Украина газ истемалы мегдараның «Эксельтерве» чыгарылмасының артырыр. Бұның саясында Италияттан вазгечмеге мүмкін олар. Былтыр Украина яқарлықның 33 миллиард кубометрінден пайдаланды. Олардан 20 миллиард Украин чықармасыдыр. Газ чықару саасының инкешаф концепциясы бойынша 2020 сенесіне қадар истемалының 26 миллиард кубометріне чықмаға планлаштырыла.